Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Nou koumans avek bann tit. Pou konn laverite lor bann bann sonor ki sipozeman bann konversasion telefonik, Premie Minis inn anonse ki pou met an plas enn komision danket. Li'nn dir sa dan kongre Lalians Lepep dan Goodlands ek Triolet yer. Inn koumans inprim bann biltin de vot pou plis ki 1 milion elekter dan Government Printing Department. So batiman ki trouv dan Latour Koenig, li sou ot sirveyans. Bann selebrasion nasional pou fet Divali inn koumanse yer par Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation dan Petit Raffray. Invite doner, Premie Minis, inn lans enn apel pou fer diferans ant lebien ek lemal. Ek dan bann nouvel deor, tanpet Trami ki pe tap lor Filipinn inn fer plis ki 80 mor. Boukou bann dimoun inn bloke akoz bann inondasion ek bann soveter pe port bann asistans. Premie Minis ek lider Lalians Lepep dir ki li anvi konn laverite de bann bann sonor ki sipozeman bann konversasion telefonik ki pe sirkile aktielman lor bann rezo sosio. Akot li'nn pran desizion pou institie enn komision danket ki pou prezide par enn ansien ziz Lakour Siprem. Pravind Kumar Jugnauth ti dan de kongre Lalians Lepep dan Goodlands ek Triolet. Li'nn osi koz lor bann kritik de lopozision lor lekonomi. Li'nn dir ki ena enn retour de enn gouvernman dirize par Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger pou egal a enn sipresion a bann aki sosial. Dan Goodlands, pou sirkonskripsion nimero 6, Grand Baie Poudre d'Or, bann partizan Lalians Lepep finn ofisielman fer konesans avek de nouvo kandida ki pou reprezant zot dan eleksion 10 novam, Sanjay Moorootia ek Nishal Kumar Jugnauth. Zot pou antoure par Avinash Teeluck, ki a so deziem kandidatir dan nimero 6. Sa kongre la finn lokazion pou touletrwa defann bilan gouvernman sortan. Premie Minis ek lider Lalians Lepep ki finn konklir sa rasanbleman la, finn demann a bann partizan prezan e a lapopilasion an zeneral fer prev disernman fas a seki li kalifie de bann konplo avek difizion bann bann sonor ki atribie a bann konversasion telefonik lor bann rezo sosio. Mo'nn fer tou pou konsolid linite nasional. Mo'nn fer tou pou amenn larmoni dan sa pei la. Mo'nn donn tou kominote mem konsiderasion. Mo'nn donn tou dimoun dan sa pei la mem sipor, mem fasilite. Sa manier ki pe al kont lintere nou pei, sa manier ki zot pe konplote. Zordi, mo gouvernman inn pran desizion. Nou pe met enn komision danket sir pie, enn komision danket ki pou prezide par enn ansien ziz. Enn komision danket ki pou prezide par enn ansien ziz Lakour Siprem. Nou pe sey gete ki nou kapav gagn exper dan teknolozi pou asiste sa komision danket la, parski mo le konn laverite. Mo le konn sa bann dimoun ki pe konplote la. Mo le ki zot demaske. Mwa, mo kapav dir, marse latet ot, lame prop. Apre Goodlands, Pravind Kumar Jugnauth finn egalman pran laparol dan kongre Lalians Lepep dan Triolet. Li finn rezwenn laba trwa kandida sirkonskripsion nimero 5, Soodesh Callichurn, Ravi Rutnah ek Sunil Bholah. Evokan lekonomi pei, lider Lalians Lepep finn rekonet ki kou lavi finn ogmante, me li rapel bann mezir sosial ki so gouvernman finn pran pou akonpagn bann fami morisienn. Dan ki pei ou kapav kontrol tou pri, ou kapav gard pri parey? Pa exist sa. Parski anplis Moris, nou inport laplipar de nou bann bezwin. Enn lexanp, kan ou inport lesans diesel, me kan bann pei prodikter la pe vann ek nou, nou ena kontrol lor la? Pri ogmante, nou donn konpansasion salaryal, be sak lane, nou finn donn konpansasion salaryal plis ki linflasion. Sak lane, mo gouvernman, plis ki linflasion. Me Ramgoolam, eski zot pou rapel ki li ti fer? Li ti pran linflasion, li ti diviz par de. Lerla li donn ou konpansasion. Premie Minis finn egalman demann a bann zournalis ki prezan interoz Dokter Navin Ramgoolam lor so bann finans. 3 milion dolar dan so kof. 220 milion roupi. Kot sorti sa? Li pa bizin reponn. Ziska zordi, li pa ankor reponn. L'AICTA pe rapel bann operater de telekominikasion ki ena enn permi depi l'AICTA ki zot pa kapav, andeor de zot fonksion, servi ou anrezistre enn mesaz ou bann lezot informasion ki zot inn pran konesans. Sa deli la, li pasib de enn lamann ek de enn penn danprizonnman selon bann dispozision de l'ICT Act. Se enn etap inportan dan prosesis elektoral, linpresion de bann biltin de vot pou plis ki 1 milion elekter dan Repiblik Moris. Sa exersis la inn koumanse le 26 oktob. Se linprimri gouvernman ki trouv dan Latour Koenig ki pe fer sa. Sa batiman la, li sou ot sirveyans. 891 kandida so nom pou inprime lor bann biltin de vot. Sirkonskripsion nimero 5 ena 146 kandida. 15 zour avan eleksion, dan Government Printing Department, zordi samdi 26 oktob, finn koumans inprim bann biltin de vot. La osi, sa pe realize sou enn ot sekirite. Le Government Printing à la Tour Koenig est réquisitionné complètement pour les besoins de l'impression des bulletins. Apre dele retre bann kandidatir, biltin de vot aster la pe inprime, bizin kone ki 12 kandida ki ti inskrir zot finn retir zot nom. Pli gran nomb kandida trouv dan sirkonskripsion nimero 5, enn total 146. Zot nom pou figir dan bann biltin de vot. Enn sitiasion exsepsionel demann bann mezir exsepsionel. Dan sa sirkonskripsion la, se enn sif rekor, pa finn ena okenn eleksion zeneral dan Moris kot finn ena otan kandida. E donk, otomatikman, sa amenn nou devan enn defi teknik par rapor o biltin limem. Klasikman, kouma enn biltin abitie ete dan enn kolonn, sa biltin la ti pou mezir enn tipe plis ki 2 met 25. La seule solution est de print le ballot, le bulletin de vote, en recto verso. Seki pou ena le nom en deux colonnes au recto et en deux colonnes au verso. Le bureau du commissaire électoral finn réuni à tour de rôle dans trois réunions différentes les représentants des trois alliances ki pou ena bann kandida o nimero 5. Donk, nou finn zwenn, nou finn explik zot les contraintes techniques, e tou dimoun finn informe propreman de la situation. E nou pou fer an sort ki nou kominike de manier regilier pou nou bien fer bann elekter konpran ki pa bliye tourn paz, ena kat kolonn lor de kote sa biltin la. Komision elektoral pe rasir osi bann dispozision ki pe pran dan bann sant de vot. Di moman kot sa elekter la inn vinn devan sa presiding officer la, ki inn desir so biltin devan li, inn donn li so biltin, li al dan izolwar, li pran biltin la, li ploy li avan, li koul li dan lizolwar, sa pe pas devan le regar de sa bann ofisie la, deza, sa pe pas osi devan le regar de bann azan. Pena okenn plim, stilo spesial, se touzour le stilo abitiel ki abitie servi, ki pou servi. Epi, bon, si zot anvi, pena okenn problem, sete le ka pou tou bann eleksion kouma avan. Si zot anvi vini ek zot plim, zot vini ek zot plim, zot vote. Bann etap pe kontigne pou Komision Elektoral. Zordi 16 er, bann prosedir ki otoriz vot par proxy finn termine. A 15 zour eleksion zeneral, Lalians Linion Reform ti fer enn konferans de pres azordi samdi dan Port Louis. Bann lider inn koz lor plizier pwin kouma bann anze elektoral. Samdi matin dan Port Louis, Linion Reform finn soulign bann eta de lie lor bann defi politik. Mo'nn touzour dir, Navin Ramgoolam napa finn sanze, napa pou sanze. Ti koz tranzision, ti koz riptir. Azordi, tousala inn disparet e Paul Bérenger pe kasiet, pe zwe enn rol low profile, parski nou tou kone ki le koup Ramgoolam ek Bérenger, se enn koup explozif konsernan linstabilite politik. Alor nou pe dir a lapopilasion ki pa kapav vot Lalians Sanz Foto, zis ki afer. Si enn dimoun zordi pe al vot pou met Navinchandra Ramgoolam Premie Minis, dan nimero 20, par exanp, ou pe al vot Rajesh Bhagwan, Quirin, Foo Kune pou al met Navinchandra Ramgoolam Premie Minis, be ou kone ki ou pe fer? Ou pe al blansi kas Navinchandra Ramgoolam. Lepep pe al blansi 250 milion roupi. Ou pe pran larzan sal ki'nn trouve dan enn Premie Minis, enn dimoun ki'nn okip fonksion Premie Minis, so lakaz, avek dolar ki zame inn rant dan sirkwi banker. Pa kone kouma inn rantre mem dan pei. Dan ladwann mem pa'nn deklare, ke se swa o por ou laeropor. Li ilegal pou gagn sa kalite kas la dan lakaz sa dimoun la. Zordi, si ou vot sa boug la, remet sa Premie Minis, savedir ou pe aksepte ki fer sa kalite zafer la dan nou pei, ki kapav gagn 220 milion dan lakaz enn dimoun. Linion Reform finn osi anons ki li pou prezant so program elektoral demin pandan enn rasanbleman. Lalians Liberasion inn zwenn so bann partizan pou so premie meeting dan kad eleksion zeneral 2024. Sa meeting la inn fer dan Sage Square dan Port Mathurin yer. Bann diferan lider ek bann kandida inn pran laparol. Se Marie-Thérèse Claire ki ti prezid sa premie meeting la. Christian Agathe ti pran laparol an premie avan ki li les mikro a prezidan PMSD Rodrigues, Louis-Ange Perrine. Li'nn tenir a salie linite ki pe regne osin Lalians. Pou mwa, mo panse ki bann partizan pou satisfe pou trouv trwa dirizan ansam. Me toultan nou ansam mem, nou kapav gagn ti diverzans, me dan lesansiel, nou dakor. Mo konfirm ou ki PMSD Rodrigues dan Lalians. Lider Front Patriotik Rodrige Ekolozik, de so kote, inn atard li lor bann realizasion lekip dirizant osin Lasanble Rezional. Johnson Rousti estime ki zot lalians, li pe tenir so bann langazman vizavi lapopilasion. Nou pe travay pou sa pei la. Nou pe amenn rezilta. Nou demann ou ziz nou apre sa 5 an la. Ar dilo, nou pou donn ou satisfaksion e tou dimoun pou gagn so dilo alafin nou manda dan enn fason satisfezant dan so robine kot li. François Grandcourt, lider L'Union du Peuple de Rodrigues, inn de so kote met laksan lor bann resan proze ki'nn met an santie dan Rodrigues. Li'nn evok notaman delimitasion de bann vilaz ki li konsidere kouma enn plis pou bann Rodrige. Nou ena enn proze ki apel delimitasion vilaz. Personn pa ti kone kot li reste. Zordi, ou pou pas dan bann vilaz, ou pou trouve Baie aux Huîtres, ou pou trouv enn pano. Bienvenue, welcome to Baie aux Huîtres. Baie Malgache, hein? Rivière Coco, Lil Michel. Omwin kan enn dimoun vini, li kone kot ou ete. De kandida Lalians Liberasion pou sa bann eleksion la, Jacques Edouard ek Janet Henriette Manan, inn osi pran laparol pandan sa meeting la. Jacques Edouard inn revinn lor bann rezon so langazman osin Lalians ki, dapre li, plas limin o sant devlopman, alor ki so kolistier inn enimer bann diferan dosie ki zot pou al defann dan Lasanble Nasional si zot eli. Moris inn konfirm enn ka inporte de mpox azordi. Minister Lasante, dan enn kominike, inn dir ki se enn Nizerien de 49 an. Pasian la, li an izolman dan lopital Jeetoo dan Port-Louis. Enn lekip medsin pe swiv li. Bann esantiyon de so lapo inn anvway a Central Health Laboratory pou fer bann tes. Tes PCR osi inn revele pozitif mpox. Kouma sa ka la sispe inn detekte, Minister Lasante inn anklans so protokol Mpox Operational Plan. Moris ena enn stok de 1000 doz de vaksin mpox, pena okenn ka lokal ki'nn detekte a se zour dan Moris. E nou mark aster la enn poz de pib. Vous avez travaillé dur pendant toutes ces années, pour votre famille, pour vos enfants. C'est l'heure d'en profiter. Vous le méritez. Bénéficiez d'une retraite paisible avec Absa Bank. Avec Absa Pensioner Savings, l'intérêt est payé chaque mois et en prime, un 13e mois d'intérêt. Absa Bank vous offre aussi d'autres avantages pour une retraite en toute sérénité. Visitez une branche Absa ou appelez sur le 402 1000. Les grandes compétitions de football sur le pack New World Sport avec Mighty pour seulement 300 roupies par mois. Vous pouvez vous abonner de chez vous à travers votre télécommande ou sur le www.mighty.mu. E yer ti ena kou danvwa bann premie selebrasion nasional pou fet Divali. Se dan vilaz Tirafre, dan Lenor, ki Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation ti organiz fet Divali. Linvite doner pou sa selebrasion la ti Premie Minis ek so epouz Kobita Jugnauth. Enn seremoni ki'nn deroul dan pir tradision avek enn aksan lor bann ansegnman lor lavi Jai Ram. Divali finn arive avek so bann dekorasion, bann gato ek osi bann lalanp ki alime. अखंड दीप महालक्ष्मी माता की जय। Lalimier, se prinsipal reprezantasion sa fet la, ki fer a laglwar Bondie Ram, ki'nn gagn enn viktwar lor bann fors malefik. Divali, li ena enn gran linportans pou lakominote indou. Me lespri sa fet la, li reflete dan kat kwin pei ek lor tou bann Morisien. Parski osi, li ena bann sinbol iniversel, kouma sirviv, nouvo depar ek klarte. Premie Minis finn inspir li sa bann prinsip la pou adres so mesaz. Kan ou ena konviksion pou fer dibien, ou bizin ena kouraz pou kontigne, malgre tou seki vini. E fode pa nou les bann dimoun ki dezespere, bann dimoun ki zot pou al fer ninport kwa pou sey kre dezord, parski mo'nn tann ena koze zordi, fode ou tande sa. Ena kandida pou sa eleksion la pe dir, si bizin vers disan, nou pou vers disan. Me sa, ou pa trouv zot lintansion, ou pa trouve ki deza ki zot pe fer? Be mwa, mo pou veye a seki napena enn gout disan ki verse dan sa pei la. Si nou ena pou vers disan, nou pou vers disan pou travay, nou pou vers disan pou kontigne amenn devlopman, nou pou vers disan pou parey kouma nou'nn amenn lalit pou zordi nou'nn rekouver tou nou teritwar. Prezidan Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation finn dir ki apre ki li'nn gagn bann diskision avek Premie Minis, li finn deside ki pou ena enn reprezantasion Bondie Ganesh dan Ganga Talao. E osi, apartir zanvie prosin, MSTDF pou pey tou fre ki lie avek bann rit finerer kan ena enn lanterman kot bann fami indou. Sa zour de dese la, tou sa bann registered purohit la pou peye par Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation. Le gouvernman finn dekret Ganga Talao enn spiritual sanctuary. Lafami indou finn gagn otorizasion par National Heritage Board pou fer enn mandir, met enn gran mourti de Ganesh dan sa mandir la, e nou pe koumans li tre biento. Bann rezwisans Divali finn koumanse avan enn semenn sa fet la, e biento sa lefervesans la pou gagn partou dan pei. Dan bann nouvel deor, bilan finn ogmante dan Filipinn. Tanpet Trami inn fer plis ki 80 mor. Bann sovter pe touzour port asistans a bann dimoun ki bloke dan bann zonn ki difisilman aksesib akoz bann inondasion. Plis ki 500 000 dimoun inn bizin kit zot lakaz. Selon bann exper an meteorolozi, bann siklonn form bien vit dan rezion Azi Pasifik ek zot intansifie pli vit ki dabitid. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster la. Selon stasion meteo Vacoas, bann niaz ki asosie a enn zonn d'instabilite depi nor-est pe inflians letan lokal. Enn kouran-der leze a modere, plito imid pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou niaze avek bann lapli ki pou parfwa modere. Ena enn feb risk doraz izole. Bann pos de brouyar inn osi prevwar lor bann oter. Tanperatir minimal, li pou varye ant 18 ek 20 degre lor plato santral e ant 22 ek 24 degre dan bann rezion kotie. Apre bann lapli demin gramatin, letan pou ameliore, me dan lapremidi, divan pou favoriz bann devlopman niaze dan lesid ek dan lwes ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou varye ant 23 ek 26 degre lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre lor litoral. Divan pou soufle depi nor-est lor 15 a 25 kilomet er. Lamer pou for odela bann resif avek bann vag lor 2 met 50. Bann sorti an ot mer zot dekonseye. An ka davers orazez azordi aswar, li konseye pou res alabri ek evit bann laplenn, bann sorti an mer ek pa bizin abrit anba bann pie. Mare ot 22 er 20 ek demin 11 er 29, mare bas a 17 er 16 ek demin 4 er 57, soley pou leve demin a 5 er edmi. Nou'nn finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li ek bonn sware lor bann senn MBC.